Аԥсаатә шкәакәа еиднакылеит аԥсуа бызшәа аҟынтәи аурысшәахь Диана Гәымба еиҭалгаз еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Алықьса Гогәуеи Алықьса Џьениеи рҩымҭақәа. Убасгьы ашәҟәы ианылеит ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа, асалам шәҟәқәа, Диана лҩызцәеи лҭынхацәеи ргәалашәарақәа, афотосахьақәа. Диана Гәымԥҳа имариаӡам амҩақәа ирышьҭаз дреиуаӡамызт лара, зегь раҵкьыс иуадаҩыз ашәҟәыҩҩцәа, зеиҭагара уадаҩыз, зеиҭагара гәаӷьуацәаз ракәын зеиҭагара лҽазылшәоз. Ус еиԥш дыҟан Алықьса Гогәуа, ус еиԥш дыҟан Алықьса Џьениа. Лара лдипломтә усумҭаҿы ианылеит ҩба-ҩба жәабжь, Алықьса Гогәуа иҩымҭа «Ашьацәгьа», иара убас далагахьан аиҭагара «Аҽыкәаҳа», иара убас далагахьан аиҭагара «Сду», ахәҭақәак еиҭалгахьан. Даара гәыхьс иҳаман лусумҭақәа еидкыланы ԥхьаҟа ҳаԥхьаҩцәа, ҳара ҳкультура ӡырызго, ҳлитература ӡырызго, абас еиԥш иҟоу аусумҭақәа аԥхьаҩцәа иахьрымамыз ҳгәы иҵхон аҟынтә. Исыӡбеит Диана Гәымԥҳа лҩымҭақәа, леиҭагамҭақәа, лгәалашәарақәа, лара илызкыз зегьы, лара лфотосахьақәа абри аҵыхәтәантәи шәҟәны, лара лыԥсҭазаараҿы раԥхьатәи аҵыхәтәантәи ашәҟәы акәны абас иаансыжьырц гәаларшәагас. Лусумҭақәа машәыршәа ианиаз луадаҿы инеиз Асҭанда Сақаниаԥҳаи Галина Базԥҳаи абарҭ аусумҭақәа сықәшәартә иҟарҵеит, избанзар ҳара егьҳамаӡамызт лара лнапҩымҭақәа, аибашьраан иӡны иҟан. Абарҭ аусумҭақәа снапаҿы ианыҟала, лара лдунеи анылыԥсахыз иҭыҵуаз агазеҭ ианын убысҟан «Аԥсаатә шкәакәа агәалашәара» ҳәа, убрантәи ахы лаҳҭан, исыӡбеит сара абри ашәҟәы еизганы, иахьынӡасылшо ала, аҟазара злаз ауаҩы аҩыза бзиа игәалашәара амырӡра. Ари ашәҟәы 28 шықәса шылхыҵуаз, зыԥсҭазаара ҿахҵәаз, аҟыбаҩ ҷыда злаз Диана Гәымба лгәалашәара иазкуп. Аӡыргара иалахәыз, хаҭала Диана дыздыруаз иазгәарҭеит аԥсуа литератураҿ лара лышьҭа шаанлыжьыз. Алитературатә баҩхатәра змаз аӡә лакәын. Абри ҳаԥхьаҟа деиҭагаҩны дҟалазҭгьы, аҩымҭақәа рацәаны аԥсуа литература иреиҳаӡоу, иреиӷьу аҩымҭақәа иахьа урысшәала ицәажәозаарын. Избанзар, ижәдыруеит, нас, аиҭагара ыҟоуп, цәаҳәанҵалатәи аиҭагара, аха ҩ-бызшәак дырны уи ииазго, уи зынӡа даҽакуп, избанзар, ҳара ҳаԥсуа менталитет, ҳара ҳкультура, ҳдоуҳа, ҳара ҳбызшәа, ҳара асахьақәа ҳхы иаҳархәо, урҭ зегьы аиагара аурысшәахь даара иуадаҩуп. Шәара ара шәпрофессионалцәоуп, ижәдыруеит уи закәу. Диана лаԥхьаҟа даара баҩхатәра ду змаз, даара еиҭагаҩ дуны иҟалашаз аӡә лакәын ҳәа сгәы иаанагон. Аиҭагара аус аҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵоз ари аԥҳәызба, убарҭ раԥхьатәи лшьаҿақәа рылагьы иубоит, лара даара ҳаԥсуа милаҭ литература аиҭагара аус аҿы аӡәы ҳәа, аӡыргара аус аҿы аӡәы ҳәа даҵагылараны дшыҟаз, абаҩхатәра шлылаз. Ҳәарада, иахьатәи аҿар еиҵагылоу рзыҳәан ари аганахь зхы зырхо, аиҭагара аус аганахьала зхы зырхо аиҵбацәа рзыҳәан ари зегь раасҭа иҿырԥшыгоу ируакны иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсаатә шкәакәа аиқәыршәаҩ Гәында Сақаниаԥҳа иазгәалҭоит Диана Гәымба леиҭагамҭақәеи лгәалашәара иазку аматериалқәеи реидкылараҟны адгылара шлоуз. Ашәҟәы еизгара даара иуадаҩын, ауаҩы даныҟам, иара иусумҭақәа уара уламыс еиԥш уахәаԥшны идукылароуп. Убри аҟынтә абри ашәҟәы аҭыжьраҿы исыцхрааит акьыԥхьра, аидкылараҿы лашьа Гәырам Гәымба, иара ицхыраарала, ибзоуралоуп абри ашәҟәы иахьа иҟаҳҵартә ишыҟалаз. Иара убас ацхыраара сырҭеит абра абызшәатә политикатә комитет аҿы аус зуа Ҭамила Нарманиаԥҳа, Марҭа Саӷариаԥҳа, Адам Беринџьиа. Абри ашәҟәы ҿкала илышәымкаан, хәыда-ԥсада амаҭ мгаӡакәан абарҭ ауаа, акьыԥхьроума, аизгароума, аиқәыршәароума, абарҭ ауаа даара ацхыраара сырҭеит. Иара убас ацхыраара сырҭеит абри ашәҟәы аҭыжьраҿы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ҷыдала Даур Наҷҟьа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Абри гәцара кны иҭыҵыртә, сахьала еиқәыршәаны еиқәзыршәаз Руслан Габлиа даара агьама аҭаны иара аҵаки иара агәыла еиқәшәартә иҟазҵаз, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Леила Ԥачлиаԥҳа, иара убас Гәында Кәыҵниаԥҳа, абраҵәҟьа лҩызцәа, аҵара лыцызҵоз Москватәи алитературатә институт аҿы Денис Чачхалиа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Горки ихьӡ зху алитературатә институт аушьҭымҭа Диана Гәымба аҵара илыцҭаз ашәҟәы адаҟьақәа еихыршәшәо иргәаладыршәоит рыстуденттә аамҭақәа, Диана лҟазшьақәеи илылаз абаҩхатәреи. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.